non? Misie minis de l'Agro-Industrie, misie Kodaye, e misie Tezou, Director Forestry Services, avek son biro ki se trouv a Curepipe. À ma gauche, il y a Pascal Lamoulette et Sharon Young. Sharon Young qu'on retrouve avec plaisir après un an, parce que l'année dernière, Sharon était aussi avec nous pour le même programme que nous avons le plaisir de rééditer cette année-ci. Donc, Sharon Young et monsieur Pascal Laroulette sont du Action for Environment Protection, AEP, qui opère sous l'égide du diocèse de Port-Louis. Donc, tout comme l'année dernière, c'est une collaboration AEP, ministère de l'Agro-Industrie, dans le cadre des célébrations de la fête de Noël. Kouma nou kone, kouma pou ariv Nwel la, plizier personn pou instal enn sapin a la mezon. E nou pou retrouv nou avek plizier brans de sapin ki pe koupe e anleve de lanatir pou dekore, pou met a linteryer de la mezon. Donk, sa se enn tradision, e biensir, nou respekte tradision a Moris. Me nou, seki nou lansons kom apel o minister de l'Agro-Industrie, an kolaborasion avek l'AEP, ankor enn fwa, ki oper sou legid di diosez de Port-Louis, se de rendre à la nature ce que nous avons pris à la nature. Si nou koup enn brans, nou aste enn brans, li de nou devwar plant enn arb pou Lanwel. Donk, parey, mo redir, 2019, nou ti fer li, pou seki se rapel, nou ti o biro forestri a Pamplemousses, zis akote de lopital, e nou ti fer sa lansman de sa program la, ki ti mars tre, tre bien. Donk, set ane si osi, nou fer enn lapel de rendre à la nature ce que nous avons pris et de planter au moins un arbre de Noël. Et pour ça, le ministère de l'Agro-Industrie met à la disposition de la population les plantes que le Forestry Service, dir mwa, apel le Araucaria. Parey kouma lane dernie, ankor enn fwa, le Forestry Service, li pou met an vant bann sapin de Nwel apartir lindi 21, de 8 er le matin ziska 3 er de lapremidi, pandan kat zour konsekitif, mardi 21, pardon, lindi 21, mardi 22, merkredi 23 e zedi 24 desam, de 8 er a 3 er, sapin de Nwel o pri de 200 roupi linite. Les ventes se feront aux cinq points de vente où les Bois et Forêts ont des bureaux. Bureau Bois et Forêts, Botanical Garden Street, Curepipe. Abercrombie, vizavi de lapolis Abercrombie. Kartie Militer, parey, pre de la stasion de polis a Kartie Militer. Pamplemousses, akote de lopital de Pamplemousses, e sinkiem a Souillac Forestry Office. Pour chaque sapin acheté, le ministère de l'Agro-Industrie ofer enn Araucaria an kado. E nou ankouraz tou bann paran, sirtou, inkilke la notion de la protection de l'environnement et de replanter un arbre si vous avez coupé ou si vous avez acheté une branche. Donc, un araucaria offert pour planter à l'achat de enn arbre de Noël ou branche de Noël, si mo kapav dir li koumsa, pandan sa period pandan sa peryod de fet de Nwel lane 2020. Mo, bienveni Radio One. Donk, a la fin du point de presse, nou pou donn bann nimero de telefonn, si toutefois vous en avez besoin, de tou sa bann biro de point de vente de Bois et Forêts. Nou pou ena osi kominike de pres ki nou pou, zis apre, nou pou done pou piblikasion, e osi le minister pou fer evidaman piblikasion peyan sur le site du GIS et aussi dans la local press, à travers les services du Government Information Service. Ben, moi, je m'arrête là. J'inviterai mon ami Pascal à vous adresser quelques mots. Ensuite, des questions si vous en avez. À vous, cher ami. On va mettre tout ça ici. Voilà. Bonjour les amis de la presse. Et Pascal Laroulette est représentant de Action for Environment, project coordinator au sein de Action for Environment. Et en cette période de fête, et kouma nou kone, Morisien, li kontan fer plezir, aste enn kado. E nou, o nivo di diosez de Port-Louis, nou pe ankouraz bann kado ekolozik ki pli respektie de lanvironnman, parski avan tou, Lanwel se lamour, e nou kone nou deza 543 000 tonn de dese dan Mare Chicose, e 75 % nou koray deza blansi. E nou pe ankouraz tou Morisien pans later, pans lamer dan so bann swa de kado, e manifeste zot lamour pou later atraver bann kado ki favoriz lakreativite e non lakreasion de dese. Par exanp, enn lagitar e bann lekipman de spor, enn liv pou lakonesans, e ki pa vinn bann dese apre. E privilezie bann zi de frwi. Mo sir Misie Maneesh Gobin pou dakor ar mwa, li minis de lagrikiltir. Privilezie bann zi de frwi ki nou kapav fer dan bann brok, olie dan boutey an plastik a izaz inik, ki al retrouv li dan Mare Chicose apre, ouswa dan lamer, dan labous labalenn. E nou kapav privilezie bann sorti an fami. E sa, ena plizier prestater ki fourni sa a Moris. E se enn kado ki permet nou reyinir lafami e dir wi a lanatir e non a sintetik, an fami. Right? Ena osi bann krem soler ki reef safe e li protez nou bann koray e li pa abim nou bann koray. Nou kapav touzour pas enn moman an fami e et an armoni avek lanatir. E osi, an dernie, kan nou pe fer nou bann sapin, nou kapav privilezie bann rekiperasion de dese e nou mont bann sapin ase kreatif, me avek bann bout bout dibwa, et cetera. E nou protez lanatir kouma Misie Maneesh Gobin. Voilà. Bon, des questions si vous en avez. Misie Minis, ou kone ki sa bann sapin la, zot pou vande inpe partou, partou dan Moris, ou... Eski sa bann vander de sapin la pou ofer sa bann, non? Nou, sa se ke se le servis k'offre le minister. Ena bann prestater prive, mo pa kapav dir si zot pou rezwenn nou ladan, mo pa krwar zot ti fer li, lane dernier zot pa ti fer li. Zot pa ti fer li. Ouais, donk nou, moi je parle au nom du Forestry Service. Nou ase repandi atraver lil, donk avek cinq points de vente, mo panse nou kapav tous preske tout lapopilasion. E sirtou lor sa 4 zour kot lavant la, li o maximum, apartir lindi 21 ziska zedi 24. Mo profit lokazion, piske mo regagn laparol, araucaria, se enn plant ki vinn bien gran, sa. Alor, li touzour dir, kan zot pou gagn li laba, avek, ena bann ofisie forestri, kapav pran konsey avek ofisie forestri, kot plant li. Pa plant li, par exanp, nou kone, si ou met li tro pre avek bann miray, ou miray kapav kase dan 10 an, parski so rasinn extrememan for. Deziem zafer, ou kapav gard li dan enn po. Me selman, o bout de 2 an apepre, Misie Tezou pou panse, o bout de 2 an apepre, depandan grander po la, li koumans sek, parski li toufe dan po la. Savedir ou fini konpran la, so rasinn inn pran tout lespas dan linteryer di po, li koumans sek. Donk, se enn zarb ki vinn bien gran, bien zoli, me li bizin lespas. E li reziste pandan boukou, boukou letan, li ase solid, li dire. Kouma ou trouve, parfwa, kan ou pas, mo rapel lane dernie, nou ti fer sa a, nou ti fer nou konferans de pres a Pamplemousses, parski dan le Nature Walk, seki nou apel Moulin à Poudre, vizavi lopital, ena bann araucaria santener, enn bote de lanatir. Akoz sa, nou ti dir, si ou trouv sa zarb la zoli, la, savedir ou kapav plant li zordi, la prosenn zenerasion pou trouv li osi gran, osi mazestie ki seki a Pamplemousses, dan rezion Moulin à Poudre. Se sa le karakteristik di araucaria. Mo redir, donk, sink pwin de vant, Curepipe, Port-Louis, Kartie Militer, Souillac e Pamplemousses, setadir o biro de Forestry Service. Les jours seront du lundi 21 à jeudi 24 décembre, de 8 heures à 3 heures. La vente, c'est 200 roupies l'unité sapin de Noël, et pour chaque sapin acheté, un araucaria offert en cadeau. Donc, le slogan, parey kouma lane dernier, se Buy one, plant one.